Moi drodzy, moje drogie byczki, możecie się przygotować na to, że zaczniecie w pewnym drobnym bałaganie i będziecie musieli zrobić coś 2 razy, bo coś Wam nie wyjdzie. Ale to, że coś Wam nie wyszło, to nie znaczy, że macie przestać. Prawdopodobnie macie po prostu więcej poćwiczyć. Zrobić coś lepiej za kolejnym razem. Lepiej. Drogie byki, tak to z ćwiczeniami jest, że często ich nie widać. I warto, żebyście mieli świadomość tego, że wiele waszych ćwiczeń pozostanie w cieniu niezauważona. I że nie każdy wyobrazi sobie to w maju, że wy gdzieś tam za kulisami robicie dużo więcej. Że widać tylko trochę. A jakie będą się wiązały z tym emocje? Co ciekawe, będzie to ufność. I to taka ufność, w której rozumiecie, że jesteście z kimś połączeni. I jeżeli to połączenie zostałoby zerwane, to ktoś może wręcz spaść i polecieć. Ale jest tutaj ufność. Jest tutaj zależność. Zależność, o której może gdzieś tam świszczeć. Coś jakby... Coś ze świszczeniem będzie w waszym życiu istotne. Z takimi niejasnymi dźwiękami. Może coś się psuje i w tym momencie, kiedy coś tak świszczy, druga strona bierze to jakby w obroty. Nawet jeżeli w danym momencie myśli sobie, że wolałaby odłożyć sprawy na później. Ale coś mówi, że nie. Że trzeba to zrobić tu i teraz. Nie można tego odkładać, bo czas jest jaki jest, nie jest z gumy i nie będzie go nigdy dużo więcej. Moi drodzy, co jest jeszcze ważne w maju dla Was? Poza tym tematem świszczenia i czasu. Jak tam się mają wasze płuca, wasze samochody, wasze czajniki. No nie. Nie wierzę. Moi drodzy, nagrywam to drugi raz. Za pierwszym razem wyjęłam z tej talii te 2 karty. Dokładnie te same w tej pozycji. A teraz w ogóle nie planowałam brać tych kart znów. No dobra, to mówię to, co mówiłam wcześniej. Moi drodzy, drugi raz może być mówione na ten sam temat, więc możecie ćwiczyć przemówienia, możecie po raz kolejny spotykać się z tym samym problemem, z tymi samymi sprawami, które już znacie, które już w jakimś sensie rozumiecie, macie jakieś przemyślane, przegadane i może nie planowaliście w ogóle do tego wracać, ale to wraca w jakimś sensie samo. Znów przychodzi, jest trochę podobne, a może nawet jest identyczne. To jest znowu to, co znacie, to, co widzicie, to, co widzieliście i to dopiero co przed chwilą to widzieliście. Moi drodzy, tutaj chodzi o zaopiekowanie się. W 8 kielichów chodzi o zaopiekowanie się wewnętrznym dzieckiem albo takim dzieckiem, które jest całkiem zewnętrzne i normalne. A będą też tacy, którzy będą się opiekowali tym dzieckiem, które się w nich rozwija, więc jakby jest trochę takie i trochę takie jednocześnie. Moi drodzy, jest ktoś, kto potrzebuje takiego zaopiekowania, jest ktoś, kto potrzebuje, żeby go wyciągnąć, wziąć za rękę i powiedzieć: chodź, idziemy stąd, nie siedź tutaj dalej,
zabieram ciebie stąd, tu gdzie jesteś, nie jest tak dobrze, ale może być lepiej, może być inaczej. Na razie przejściowo nie będzie idealnie. Ja wiem, że tutaj jest niewielki płomień, ja wiem, że tu nie jest tak wygodnie. Ja wiem, że jesteśmy z tym wszystkim trochę w lesie, trochę pogubieni, ale jednak jesteśmy gdzieś na jakiejś ścieżce i gdzieś zmierzamy. Potrzebujemy w tym momencie przerwy, potrzebujemy się zatrzymać, odpocząć. Potrzebujemy trochę przysnąć, może potrzebujemy, żeby nasze sny podpowiedziały nam nasz kierunek. I potrzebujemy w tym wszystkim posłuchać kogoś, kto już coś powiedział, kto mówił i kto słowami chciał się zaopiekować. Poprzez słowa, dzięki słowom, dzięki umysłowi, dzięki intelektowi, dzięki analizie, dzięki szlifowaniu tych słów, dzięki powtarzaniu słów. Może nie zawsze są to idealne słowa. Może to są słowa, które wymagają poprawy. Ale to jest królowa mieczy. I nawet jeżeli obecnie jej słowa nie są idealne, to jej siła jest właśnie tutaj, tu i teraz w maju, w intelekcie, w umyśle po raz kolejny. To nie jest ktoś, kto da wam jakąś materialną wartość. To jest ktoś, kto może dać wam swoją refleksję, swój umysł, swoje słowa, swoje rady, które możecie potem przekuć na coś konkretnego, jeżeli będziecie chcieli, ale na pewno możecie je wykorzystać do zaopiekowania się sobą czy kimś. A może i tu potrzebna jest jakaś opieka. Czy musicie siebie skądś wyciągnąć, czy kogoś skądś wyciągnąć i gdzieś się zatrzymać? To już jest kwestia waszego indywidualnego życia. Różnie to będzie wyglądać. Ale zwróćcie uwagę na tę sferę waszego życia, która potrzebuje zaopiekowania. Spytajcie siebie, czy jest tutaj gdzieś dziecko, którym muszę się zaopiekować. Jeśli jest, to spytajcie się, czy to moje wewnętrzne też potrzebuje opieki. To może być ta królowa kielichów, przepraszam, królowa mieczy. Po raz drugi znów mówię o królowej kielichów, więc znów w poprzednim nagraniu to samo było. Moi drodzy, królowa kielichów jest gdzieś w domyśle. Osoba, która opiekuje się emocjami, jakby była jakaś ukryta sfera związana z emocjami, jakby była może gdzieś mniej lub bardziej ukryta postać, która opiekuje się emocjami, ale w waszym życiu tak bezpośrednio jej nie widać. Ale nie musicie się na królowej kielichów skupiać w tym miesiącu. Jeżeli pomyślicie, że królowa kielichów jest w tym momencie najbardziej istotna, to nie. Może ona nawet tego nie chce. Może zwróćcie uwagę na tę, która jest królową mieczy. To może być ktoś, kto coś napisał lub zostało spisane przez tę osobę, albo spisane przez kogoś innego, albo utrwalone przez jakieś urządzenie, które było jak taki mały skrzacik. Moi drodzy, tym razem słowa są ważniejsze niż materia. Na pewno niż materia. W ogóle tu nie ma tematu materii w tym. Ale zobaczmy, na co możecie czekać, co was ucieszy. Zobaczmy, co tutaj jest. Może was ucieszyć to, że ktoś, kogo możecie nazwać kapłanką, czy osobą, która w ten czy inny sposób kryje się gdzieś za kulisami, czy chowa się gdzieś za kotarami, czy przy tych kotarach jest, pokaże się bardziej. Będzie bardziej do zobaczenia niż zwykle, bo kapłanki zwykle siedzą w swoich świątyniach. To nie są misjonarze, moi drodzy. Kapłanka nie jest misjonarzem, który jeździ po świecie, żeby wspierać osoby, które potrzebują gdzieś w ich przestrzeniach nowej idei.
może. To nie jest osoba, która jest jak misjonarka czy misjonarz. To jest osoba, która może być w swoim miejscu, w swojej świątyni i to do niej zwykle się przychodzi. Ale teraz jakby była trochę inna niż zwykle. Trochę jakby wychodziła poza ramy samej siebie. Na to możecie czekać.